Wizz Air loukosteri 2019 senesi Wizz Air Ukraine ukrain ava şirketiniñ işini yañartaycaq. Bu aqta şirketniñ matbuat hızmeti Ukraina prezidenti Petro Poroşenko loukosterniñ baş müdiri Jozef Varadi ile keçirgen körüşüvden soñ haber etti. Ukrain fialınıñ inkişafına şirket eki buçuq milliard dollar yatıracaq. Bunıñ neticesinde marşrut ağları keñleşecek ve yolcularnıñ naqil etilmesi artacaq. Ayrıca tahminen 6000 yañı iş yeri peyda olacaq. Wizz Air Ukraine ukrain bölügi öz işini 2015 senesi aprel ayında toqtatqan edi. Sam fakt povernenya Wizz Air. Wizz Airniñ keri qaytuvı, bu qararnıñ qabul etilüvi, Ukraindaki islâatnıñ neticesi. Bu sadece ukrainler içün fiyatı ucuz olğan seyaatlarnen faydalanmaq degil, bu da Avropağa ıntıluvlarımızda qol tutuv. Onıñ içün pek quvanam. Pek quvanam bugün Wizz Airniñ qaytmasını qutlanğanımızdan.